Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthaũkya kwa ĩvinda yĩngĩ. Tũendee na kũũmanyĩthya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũima witũ wa mwĩĩ kĩla kĩetete kwaku kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Clinics kana Nature Vital Wellness Center. Na twĩthĩawa na ndakĩtalĩ, nĩwe wĩthaa etũmanyĩsya maũndũ mana vaa ũkwataa maũvundĩsyo ma mĩkalĩle yaku kana maũvundĩsyo ma mawoo asu makũnyamaasya maumaa va, ũndũ wa kwĩsianĩa namo, na ketha wĩ namo, ũndũ ũtonya ũkwata ũiiti. Nĩnaũthokya na moko elĩ twambĩanĩsye yu nginya mũthya wa kĩlungu. Karibu sana ndakĩtalĩ. Nĩ mũvea mũno Betty, watinda ata? Natinda nesa. Good to see you again. Good to see you too. Natinda nesa. Na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Na ũthokya nĩ kana tũendee na kwĩmanyĩsya. Tiyo? Numĩthya ĩye. Nĩ na ũthokya wendee ũngĩ ũtũnenga na ũmanyi, nũndũ nye kuma ĩla wambĩĩsye kũtũvundĩsya, nĩnosete kĩndũ. Na ĩketha nĩnosete, mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV nĩwosete. Ndakĩtalĩ, andũ nĩmavinĩiwe nĩ mawau me kĩvathũkany'o, nũnatũelesya ũvoo wa syalya, watũelesya maũvoo ma syalya sya ĩvu. Na nĩnenda wendee ũtũnenga ũmanyi ũno ĩũlũ wa mawau ma mĩĩle, mĩkalĩle yitũ. Yes. So, ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa mĩĩle na mathĩna metawa sukalĩ. Ve mawau andũ mametaa, metawa sukalĩ, diabetes. Okay? Ĩsyĩtwa ĩla ya Kĩkamba nĩ sukalĩ, nũndũ w'o wĩthaa wĩ sukalĩ. Umaa va, wetawe nĩ kyaũ, wĩkalawa mwĩĩnĩ nĩ kyaũ, na wĩ ndawa. Ĩkũlyo ĩla nene yu. Kana wĩ ndawa, nũndũ mũndũ endaa akewa ũnyw'a ndawa mbaka ĩla. Vai ĩla ũkevetanga, ũkethĩa wa mũkũlũ, ndwene sua, ndwene kyuu, na ndwĩ mũndũ wene. And they know what we mean by that. Betty, nĩnamba kũtũnga ĩtina vanini nũndũ wa mũsyaĩĩsya. Andũ aingĩ ala matwĩloele nĩo ma resonate na kĩĩ kũneena. Tene kweethĩawa matunda maingĩ mũno, natural fruits. Na matunda methĩawa me seasonal. Okay? Ona nyũnyi ila twoovaa mĩũndanĩ, mbingĩ syaĩ seasonal. Nyenda yu tũthiĩ ĩmwe mbola, kenda andũ mamanye. Nĩvesikie maembe mokaa ĩvinda ĩna, makathela ĩtina ĩvinda ĩna, ndũla, ĩyo nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ve matunda angĩ ma kĩthekanĩ andũ maĩsaa maĩ maseo mũno, no mũnthĩ ũũ mayonekaa, but wathi China nũmethĩa. Ndũla, ngomoa, nzumula, ndavisi, mũkiti, kwĩna kĩ ndavisi? Syĩndũ sya ndumbua, ĩtawa sya kwitũ ti masyĩtwa ta syĩta. I don't know if it is the same from your side, eh? Ndavisi kwitũ nĩtwethaa na ndavisi. Kwethaa ndavisi. Nũvĩtĩte ũtee wa nzĩa mũkiti. Ngalawa. Ĩĩ. Ũvĩtĩte nzĩa nĩ makavata mĩkiti. Ũkakitha kuno, wĩlũkya twaũlũkya mwe, and you put, and life used to be very sweet. Okay? Ve mĩi ĩngĩ te nzaa ng'athu. Ngatu. Ngatu, ndĩsĩ kwenyu mũsyĩta ata. Ĩnza yaĩ mũyo mũno, nĩngĩ yasakaa ma. Ũw'a ĩna kamũsamo ke mũyo mũno, and used to balance the stomach acidity. Then, aũmae maitũ nĩmesĩ ũndũ syĩndũ isu itũmĩkaa nesa. Kwoou, matunda ala ĩvinda yĩu maĩ kw'o, maĩ na season, methaa me seasonal. Ũmũnthĩ, ndavye matunda mena season. Wathi ndukanĩ wĩthĩa ĩsungwa kuma January mpaka January. Yĩvo. Nĩngũtavya kĩtumi. Wathi ndukanĩ wĩthĩa yembe, wathi supermarket wĩthĩa yembe kuma, ai, ona maembe. Ona mavakato. Excuse me. Nĩtie nomanya vala ndũnyũ yaumie, nũndũ vu ndũnyũ yaumie nĩvo mau maumie. It's modern agriculture. Na modern agriculture yũkĩte na maũndũ maingĩ, nũndũ it's not about now healthy living, it's about business. Andũ mambĩĩa ũkwatya. Na no ndĩsa ũkwatya. Nĩ kenda ndĩsa ũtia maisha amwe na tũikwata maisha angĩ ala taĩte kwĩkala. Even with the current situation, but so, syĩndũ ii syavika vandũ wethĩa, it is no longer about people's health. It's about money. It's not about how you're feeling. It's about how much money I'm making in a day. Okay? Ũmũnthĩ ũũ ũkathi kelĩtu, nĩngũtavya kĩndũ kĩ. Ũkathi ma estate aa mekala andũ aingĩ. Just be it, so, for example, ta Nairobi, nĩkw'o kũla kwĩkala andũ aingĩ mũno. Ta Akamba aingĩ, Pipeline. Thank you. Very good example. Pipeline wĩthĩa kĩla plot yĩna pharmacy vau nthĩ. Ona vatonyeka ilĩ. Pharmacy nĩ mbingĩ wa sukulu. Kĩndũ kĩla kĩsina na pharmacy nĩ makanisa. Nũndũ wa ũvenani. Wa, pole, atavany'a ndina thĩna nenyu. Nĩna thĩna na ũtavany'a wa ũvũngũ, lakini nĩngĩ ti sawa. Kĩla kĩtumĩte pharmacy syĩtha syĩ mbingĩ nĩ kyaũ? Tene, ona kũyaĩ nduka sya ndawa. Andũ mawaa maendaa dispensary. Makanengwa chloroquine na aspirin. Na mathi, ona waĩte kyaũ? Ndianany'e. There were no pharmacies. Kwona nduka ya ndawa, ndawa itesawa ata? Twĩsĩ ndawa nĩ sya sivitalĩ, andũ makathi ĩla mekata mawaa. Na nũndũ wa kwĩtha tĩina ĩvinda ya sakĩlĩtu. The modern agriculture yookie yalikya ndũnyũ. Wethĩa yu syĩndũ ila tũkũadvertise o kũu mĩtandaonĩ, o TV-nĩ ta ithi sitũ, tũmemenĩ, nĩ syĩndũ tũkwona, ii nĩsyo syĩndũ ila tũtwĩe tũkũla syĩkuma va. Lakini ĩla tũsembanĩtye, twasembania na syĩndũ isu, no vo talikile mathĩnanĩ angĩ maingĩ mũno. Nũndũ nĩyo nĩtũkwĩwa yĩmbe ya kwĩka sya throughout. Tathi taseũvĩw'a angĩ taetewe nĩ sawa, nĩ ma agriculture, nĩ ma kĩ na kĩ. I have no problem with that. Nĩngũsya ũtavya kĩla nĩna problem nakyo. Titũmĩa syĩndũ isu sya kĩla kyaũ, kĩla ĩvinda. Nĩtaekana na ila sya kĩasili. Ala maandũ me mũyo mũno me ndii, nĩtaikisye theka. Kwanza tambĩa mĩta ma Kĩkamba. Twoka no angĩ ma Kĩsũngũ. Twoka ma Kĩsũngũ, the apple, mango. Matunda amwe ũmũnthĩ ti ũya. Ona ũkethĩa yoee vaya, ndwĩthĩa ndũti nthĩnĩ kana nguku. Are you aware of that? Why? Ndũnzũngĩe kelĩtu. Nĩwĩsĩ kĩtumi? Labda nũndũ wa chemicals. Not labda. You are right. Sũngĩa ĩkũlyo ta mũsomi. Nũndũ wa chemicals. Nũndũ ona nyamũ sya kĩthekanĩ yendaa syĩndũ. Kĩndũ wona kyongelwa maũndũ ma mũndũ kĩbecome, kĩsisya kwĩtha kĩ natural, kĩka become artificial, man-made, because it's a human effort. Yu syĩndũ ila natural, wona kĩndũ kĩkuie vandũ, metha nĩ wa kĩtheka, wĩthĩaa tũki, ũkethĩa syĩndũ mbingĩ, ũkethĩa masũni ala metawa ata? The vultures. Ũkethĩa masũni asu vala, nĩw'a Yesũ aineena akasya kana vala kimba kĩ, nĩvo ndei syũmbanĩaa. Look at that. Nũndũ kimba kĩĩ nĩ kĩndũ kya thayũ, na kĩna syĩndũ natural, na nĩtasomie chapter kya matter twĩ sukulu. Ona syĩndũ nĩ compose ya matter. No, ũmũnthĩ ũũ syĩndũ ithi syũkw'a vandũ ũkethĩa ona nduti ndĩvathengeai. We nĩwe ũũ wĩ na vinya wĩana ata kelĩtu ũwĩkĩa mwĩ kwaku? Wĩna mũsyaĩĩsya. Na we expect wĩthe wĩ sawa. Nduti iithengeea, nditikũ iithengeea, mbuku iiva ona. Mwa. Na tũyũka tũyĩkĩa syĩndũ imwe kwitũ tũyĩkĩa. Ĩla mĩĩ yitũ gut through our intestines. Ĩyosa sumu, ĩyosa sumu, ĩyosa sumu, nũndũ tĩya tĩvũne. Mwalĩ ũsu kote, matunda oyu maiawa mũyo. Matunda ala meũ maendie va? Bitter fruits maendie va? Ũmũnthĩ ũũ yembe yĩthĩ no yĩtewe sokonĩ? Ai. Yĩtewa. Nĩkĩ? Nũndũ vai mũndũ wenda kĩndũ kĩna ngati, kana kĩndũ kĩkwata. Okay? Lakini tĩnatheew'a nda ũkethĩa wati nũmwe kasukalĩ kuma yĩvĩta mũthei, noitila thĩngĩ, noitila thĩngĩ, maembe wĩthĩa usisye kala ĩkaima. Wĩthĩe. Aiweka. No. Ũyũlwa kana kĩndũ kĩĩ nĩ interfered nakyo. Ti kĩla kya tene, ti kĩtwasomethya andũ ithi. Ona ti lazima, ĩsĩ namba sya simũ mũtũkũnie kũla twĩ. We are here for very serious business. Tũndũ save mathayũ ma andũ kelĩtu. This is Nature Vital, na Nature Vital wĩa woo nĩw'o. Nĩtĩ interfere na nature ya kĩndũ kĩ. Ta change ĩla natural way yayo. Kyatwĩka tĩkasyaĩthasya ĩtunda yĩ kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Na kana na kũsyaĩthya, yĩkasyaa ĩtunda yĩla tũenda. Na atĩ na mpaka shape ya ĩtunda yĩla ĩte kuma na weight, kilo, nĩ kenda tũmanye yĩĩ ti ĩtunda syana ata. Nĩnĩsĩ mũtunda wakwa aĩlwe nĩnga matunda meana ata. Tiekania maũndũ asu. Let's come to the point. Mwĩĩ insulin levels iivika vandũ, iivika mwiso. Pancreas iyemwa nĩ kũbalance kyaũ? Kũbalance the sugar levels. Vandũ va kũburn, vandũ va kũvĩvya, nĩsĩ kĩla lĩu andũ maĩsaa, wĩthaa ũconvertiwa into sugar nĩ kenda ũutilize in the body. Kĩla lĩu twĩkaa ata? Twĩsaa. No nginya ũbreakiwe down, nĩiconvertiwa nĩ kenda ũget utilized. Okay. Tũke vaa yu, kĩsomo kĩĩ kĩkaingĩva, mũndũ katata ũtiwe mwana kwĩsũva mũsyaĩĩsya, nũndũ vaa nĩvo ve ũvosyo waku. Nĩnĩ tũng'e mũvea nũndũ solution twĩnasyo Nature Vital. Ona mawa Yesu kalĩ ũtavoa, ũvoya Nature Vital wavika. Syĩndũ ii syaemie, sivoya va? O kĩsukalĩ kĩetawa nĩ malĩu aa tũĩsaa. Ndweke ngwonie. Tũyĩkĩa sumu mwĩĩ, tũyĩkĩa sukalĩ mwingĩ mwĩĩ, syĩndũ mbingĩ mwĩĩ. Na yu sukalĩ vandũ va kũconvertiwa, ũyambĩa kũstoiwa. Storage now. Na nũndũ vai vandũ vangĩ ve store ya sukalĩ, nĩwĩsĩ nĩwingĩvie mũno. Much processed food. Nũndũ nĩwaingĩva mũno, yu sukalĩ ũndũ vandũ vangĩ ũtwawa mwĩĩ, nũndũ mwĩĩ don't need this too much sugar. Wĩkita kũikwa kyaũnĩ, nthakamenĩ. Nthakame ĩtũmĩkaa ta ĩkũmbĩ, nĩ store. Kelĩ tu. Nthakame nĩ kyaũ? Nĩ store. Nĩ store ya kyaũ? Ya sukalĩ. Sukalĩ. Nĩkyo ĩla tũthima sukalĩ tũthimaa kyaũ? Nthakame. Tũmanye sukalĩ ũla wĩ nthĩnĩ wa nthakame ũstoitwe vau wĩ. Ũstoiwe wĩana ata? Nũndũ ũla wĩ mwĩĩ nĩweekie ata? Wĩanie. Nĩwaingĩvie. So now, andũ aingĩ mayũlwa nĩ kũmanya kana mwĩĩ witũ ve ũla function. Angĩ mayoka masya, "Nyie ndinyusaa kyai kĩ sukalĩ." Nĩna kũmanya kana sukalĩ mew'aa maineena kĩndũ kĩ mũyo mũno ĩla mekwasya mainyusaa kyaũ kyai kĩ sukalĩ. Ndakĩtalĩ, no wĩthwe ve mũndũ ũtũsyaĩĩsye kwa ĩvinda ya mbee, na ndiwavingũĩa kameme kake, kwĩloela Mũtongoi TV, wĩkũlya Nature Vital Clinics ĩkwatĩkanaa va. Ndakĩtalĩ nũkwĩtha aikũtavya twĩminĩĩa kĩlungu kitũ, na ethĩwa wĩna ĩkũlyo yoyote ĩũlũ wa ũwau wa kĩsukalĩ kana ĩkũlyo any, make sure nĩwakũlya ndakĩtalĩ kwĩsĩla nambanĩ syake ila syĩ vu kĩoonĩ kwaku kana nambanĩ ya ũtũmani witũ mũkuvĩ 23915. Ndakĩtalĩ, twende. Thank you. Tasya ĩ, sukalĩ waingĩva mũno. Okay? Ũistoiwa. Nũndũ yu ndũ need kũutilize in the body. Ndwĩ vandũ ũtũmĩka. Mwĩĩ ũsu wĩna enough sugar. Nũndũ kĩla lĩu ũbreakiwa down, nĩ kenda into sugar, okay? Ũconvert into sugar, nĩ kenda get utilized in the body. Now, nũndũ yu ndwĩ vandũ wiwa, nĩwĩsĩ nĩwastoiwa katika nthakame. Yu wastoiwa nthakame, nĩwe mũndũ asĩ sukalĩ wake nĩweka ata? Nĩwambata. Nĩwambata. Sukalĩ nĩweka ata? Nĩwatheea. Nĩwatheea. Let's talk about type 1, type 2 diabetes. Nĩvoa, the answer is yes. With capital letters. Ndakĩtalĩ waku kitu sawa nĩwe ũkũkũtavya. Na mũndũ ũngĩ ndakesa ũkũtavya ũvoo ũngĩ, injili ĩngĩ ya Satani. Ndũkona Satani ngelany'onĩ. Aimwĩa kuma mũthĩ na mũkuĩe mathayũ menyu. Aimwĩa ninye mwovosya wenyu, naĩ syenyu syonthe nĩsyaekewa, ndũkona Satani ngelany'onĩ. Kwoou mũndũ ndakesa ũkwĩa kana kũu ũteka ata? Ũtavoa. Kana sukalĩ ndũvoa. Nĩkĩ? Sukalĩ ũũ ũstoiwe nthĩnĩ wa mwĩĩ, tambo manya ĩ, kĩla kĩtumĩte ũstoiwa nĩ kyaũ? Ve maanisha machine ĩla kana organ ĩla ĩregulate ya nĩyavikie mwiso na nĩwaingĩvie wavĩtũka. Tambie kũmantha ũndũ tũkũ reverse the insulin resistance, I mean the sugar levels nthĩnĩ wa mwĩĩ, na kũseũvya kĩ, nũndũ yu wambĩĩe resistiwa, already mwĩĩ nĩwadevelopie kĩndũ kĩtũ kĩta insulin resistance. Vau tĩ ĩmwe. Wait a minute, Kelitu. Ndinyusaa sukalĩ, ĩĩ, makuma na mbio, yu mew'a mũndũ tũkũneena kĩndũ kya maana mũno, asya ndinyusaa sukalĩ. Ndinyusaa sukalĩ naku ũĩsaa ngima masaani elĩ. Ũĩsaa mũsele kwakya saa 6 na wĩoo. Na w'o mũsele wĩ mwene nĩ sukalĩ. Ũĩsaa nganũ kĩla mũthenya, na nganũ yo mwene nĩ kyaũ? Nĩ sukalĩ. Nĩ sukalĩ. Kelĩ, tunasya nganũ nĩ kyaũ? Nĩ sukalĩ. Asante. Aiee, ndiĩsaa nganũ ya white, nĩsaa nganũ ya brown. Ata? Ai. Ũndũ ona kwĩie kana mwĩĩ nũvathũkanasya nganũ. Yi? Ve kwota kwĩthĩ injendi. Ũndũ ona kwĩie mwĩĩ kana nũvathũkanasya nganũ nũ. Nĩwĩsĩ, nyie ndiĩsĩ andũ amwe masomeaa va. Nyie ndilaumu andũ ala, I cannot blame our patients. I can only blame andũ ala mamaitaa. Not all of them, but some of them. Tell me, how is your body able to differentiate between the brown and the white wheat? How? Mwĩĩ ũtonya vathũkany'a ata sukalĩ wa ũkĩ wa nzũkĩ, sukalĩ wa kĩwa, na sukalĩ wa kyaũ? Wa kĩla kĩw'ũ kekĩka, wa masoda? Mwĩĩ ũtonya vathũkany'a ata? Mwĩĩ wĩ na metho. Kĩndũ kya nĩnũvika vaa, kĩsikĩe kyaĩtwe tũmĩka ũndũ kyoka kĩvya, nature yakyo nĩ nature yakyo. Sugar is sugar in the body. Sukalĩ nũvoaa thĩ. Na mũndũ atonya ũmanya ata kana ena ũwau wa sukalĩ? Good question. Yu nĩndĩ wambĩĩa. Good question. Dalili nĩ syĩva? Nĩ kenda ĩla wambĩa, nĩ kenda yu andũ mokĩle masembete makathimwa, na kũthimwa nĩ kũseo mũno. Ĩla woona wĩna frequent urination, kĩndũ kya mbee, ũumanga kĩla ĩvinda, ona ũtukũ ũtonya kuma mala atatũ, ana, and you still okay. Na wĩw'a wĩna cravings sya sugary things, ndũya kĩndũ kĩte mũyo. Kwanza waamũka kĩndũ kĩla ũkwenda nĩ kĩndũ kĩna kyaũ? Mũyo. Kĩ mũyo. Amba ũngama. You might be playing with a, tũtonya mĩta ata, python. Wĩthoka na nzoka. Ũkamĩkũnanga vau. Ũkĩlĩtye niu. Nĩ kyũmbe kya Ngai kĩikũũma. Eka. Ũngamĩla vau. Ũkĩla wamũka ũkĩte Nature Vital tũthime sukalĩ. Tũthimaa sukalĩ mana kwitũ. Ndiĩsĩ kana etha ve sivitalĩ ũngĩ ya Nature Vital. Na by the way, tĩvingwa Makueni, Makueni Wote town, va kĩvalũnĩ kya Rubis. Twendee na aka sivitalĩ witũ na kũripĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Tũvingwa next month officially. Na Emali, same, same. Emali tĩ ĩũlũ wa Equity Bank. Tũkwa na Equity Bank. Kwa hiyo Emali tũisyoka ũthi kũla tunaendaa. Ũsu nĩguo mũseo ũkĩte. Andũ ma Mwingĩ na Kĩtui tũkĩte wa kyumwa, wa kana. Wa katatũ twĩtha Mwingĩ, Jimliza, na wa kana twĩtha Kitui Parkside Villa, hall ya nthĩ. Kwa hiyo andũ ala mena thĩna wa maaũ, ũkai inyuonthe, ĩyũmbĩei vu mũkĩte kũuswa, mũtetheke. Let's go back here. That was just a point of, by the way, nakĩtolilikana. Maũndũ aa nĩ kenda tĩikanange saa, tũkĩvĩtũkye saa sitũ kelĩ tu. Mowau aa ĩla wambĩa kwĩtha wĩna symptoms sya mũthemba ũũ, kana kwĩw'a nĩwanala, nĩwew'a, nĩwanala, nĩwew'a. Wĩnala ũiw'a mbevo, wĩnala ũiw'a mbevo. Ĩthĩa na wĩw'a energy levels syĩ nthĩ. Watemwa nĩ nzeve vanini ya nzaa, kelĩ tu, nĩũvalũka. Kana nĩũya mũndũ na maeo. Aya, saa ingĩ andũ ma sukalĩ makwatwa nĩ itai. Andũ makwatwa nĩ itai, wĩthĩa mũndũ ũũ nawe, ona ndeloto wa mwe, wacoka vwa ngwĩ nake, syĩndũ ila ũkũneena wĩona akavĩtya vanini. Okay, we nĩ mami akwatawa nĩ itai sya mũthemba. Ti mami, thima isukalĩ kana wĩtha wĩ kyaũ. Andũ ma sukalĩ nĩmolawa mĩtũkĩ. Sukalĩ wa affectia mpaka metho, wa affectia mpaka vinya wa mũndũ. Si? Vinya wa mũndũ ũmwe ũkathela battery low, akatia charge ya ũsua ndu. Ĩtina sukalĩ nũtumaa andũ mayona me nene. Blurred vision. Ũkethĩa ndwĩ kĩndũ nĩsandũkĩte kwanza metho wĩkĩte full light. Lakini ndwĩ kĩndũ wĩkĩte ata? Wene. Ndwĩ kĩndũ wene. Angĩ ũkethĩa mũndũ akitwa zoom. Ndio zoom na mako. Na ndwĩ kĩndũ wĩkĩte ata? Nene. On a lighter note, these are some of the signs and symptoms of high blood, no, diabetes. That is blood glucose. Nĩ kyaũ? Eyo. Na mwĩĩ wa develop the insulin resistance. Tina ndawa thĩ. Not only ndawa, ta ku repair. We are going to repair the pancreas, which regulates the insulin hormone. Okay? Nĩ kenda kĩla waya, sukalĩ ũsu ũutilize nthĩnĩ wa mwĩĩ waku. Na ũyetela, na tũkũnenga mpaka diet ya kũguide. Ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, kelĩ tu. That is free of charge. Nature Vital. Kĩla waitwa ya kwakya wamũka, saa 7 na wĩo. Mwana no, Nature Vital. Nĩ ya Ngai. Ndeũkũvitha kelĩtu kaitũ. Nĩtĩitaa mawau angĩ thĩ, ta meva, ala mwĩtaa mĩtambũko, tũtamesĩ. Nũndũ vai wĩta mũtambũko. Tũitaa onthe makavoa. Ĩthukĩĩsye vu ũtũinĩ andũ ala tei maitũ Nature Vital, measya ata? Ũtanoka. Ndũkese kwĩkenga ĩ, ũthi ũkavenwe, ũndũ ũtũvenetwe. Ĩthukĩĩsye atũi maku measya ata, ala mavika Nature Vital. Mũndũ ũitĩtwe mwei ũmwe mĩĩ ĩlĩ. Ĩthukĩĩsye, nĩtũitaa allergies, nĩtũitaa mauma mavu. Okay? Maũndũ aa tĩimina kelĩtu. Etha mũndũ ena thĩna na nũnyw'ĩte ndawa mwaka na myaka ĩlĩ, ĩtatũ, ĩtano, eka kũendeea na kũũmĩa ũka Nature Vital. Ũũ nĩw'o mũsyĩ waku wa total wellness. There is no guesswork. No. Vaingwa guesswork kelĩtu. Na inyuĩ mũyakaa maema. Na nengĩ tuyaka maema ata. Na kũla tũthi tũnengana official message teno. Na matakĩtalĩ maitũ onthe mena ngũa syandĩtwe Nature Vital Wellness Center. Na onthe mena practicing license ya silikalĩ. Either they are clinical officers kana andũ mekĩte community health nursing. They are nurses certified by the government of Kenya. Ndũkĩta kũitwa kũlũtũ. No. Kwitũ nĩsa kũitwa kũlũ, ĩndĩ esileva, ona mwene, ũmũnthĩ ũtĩina nĩ interviews. Tuyosa matakĩtalĩ angĩ. Mũndũ na masivitalĩ atwene na ũvingũa. Okay? Twĩna interviews. Mũndũ ũtena license. Ndesovĩile katika panel. Okay? So, Tũyakaa maema, tũitesaa ndawa ngalĩnĩ, tũitũmanaa soko. Wesa kwona mũndũ soko kwasya, "Ninyie ĩla ndakĩtalĩ ĩla mwonaa TV-nĩ, numĩte Nature Vital," kĩu nĩ kĩng'ei. Kũna visa ũtũtũmĩe, mũndũ ũsu akwatwa polisi, kana achunguzwe DCI. Nature Vital, we are very honest and genuine. Ndawa sitũ syonthe syandĩkĩtwe Nature Vital Center. Sitũ syonthe. Okay? Ti kĩndũ kĩngĩ tũtekata. So, and we welcome you. Ũũ nĩ mũsyĩ kwenyu, eka ũkĩa. Kwona ndakĩtalĩ kwitũ nĩ mana. Kũthimwa nĩ mana. Na wangũlya simũ ndũkangũnie ngũlya. Kũthimwa nĩ mbesa syana ata, twekwa tũngĩla maũndũ atekata. Taweta. Kũthimwa kwitũ nĩ mana. Ona ũsukalĩ wĩthimwa kyaũ? Mana. Free of charge. Kĩu akyona vandũ vangĩ wĩsya mĩthĩnzĩo. Okay? Ndakĩtalĩ ve mũndũ wĩloele kũweta kana ũkũmantha atonya kũvikĩa ata amina kũkũnĩa simũ, ketha nĩ mũndũ wĩ ngalĩko sya Ilovi, ketha nĩ mũndũ wĩ ngalĩko sya Makueni kana Masakũ, Nature Vital Clinics ikwatĩkanaa va? Namba sitũ syĩ vu screen-inĩ, na ti lazima wakũna namba ũmbĩthĩe direct. Nũndũ simũ ĩsu ĩkũnwa na andũ zaidi ya ngili, na saa ingĩ nĩsa kwosa simũ sya andũ onthe. Namba isu nĩ official. Kũlya makũlyo ala ũkwenda, nũtetheew'a ũkatũkwone. Isu nĩsyo namba ila official. Namba ũtamyonete vaa TV-nĩ ti yitũ. Mũndũ akesa ũkũnĩa simũ akwĩe, "Nĩ wa Nature Vital, ndũketĩkĩle." So, twĩna clinic, twĩna sivitalĩ wĩ Masakũ. Twĩna sivitalĩ Masakũ nĩ Asante House Building. Opposite Susu Center, first floor. Mlolongo twĩ Hotel Connection. Okay? Pa Forever ya Yellow, Matuu twĩ Cooperative Bank, first floor. MB Plaza, ĩũlũ wa Cooperative Bank, second floor. Sorry. Very executive and, you know, magnificent hospital. And Matuu tũkĩte na mbaka wards sya kũtetheesya andũ, mbaka ala mena mathĩna ma surgery, andũ mena itau, mena tu operation, mena tũsamũ. It's a full hospital. Full composed of everything minus nothing. Tikeka ithimo syonthe vandũ vamwe na ũkũnwa mavisa kũya mũkekawa full hemogram ikekiawa vau, na ultrasound mũkekiawa, ai. Tala, twĩ vaa wavĩtũka ABC, wavĩtũka sokoni. Tũsyaĩte kanisa wa Pefa. Na andũ ala mũthi Tala mũikakĩe, nzĩa ĩsu ya Kiamba Road, nĩw'aa ĩthaa tũmĩkola. Kwitũ kwĩthaa asikalĩ. Every Tuesday, kwĩ asikalĩ masunga, wĩthĩa asikalĩ elĩ. Okay? Kwoou enda sivitalĩ wĩsĩ you are protected. Kwĩna asikalĩ, na in case of anything, alarm. Vai kĩndũ kya ũkĩsa kwa. Kwoou ndũkakĩe nũndũ nĩw'aa nzĩa ĩsu wĩna tũmwana twethaa ku tũmĩkola, andũ ma Tala mwĩathokye, ũkai. Mawĩthyũlũko ma kĩmatũngũlũ and everywhere, we are there. Namba sitũ nĩsu, kũnai simũ nĩtũmũguide na tũmũitetheka, na ndũketĩkĩla kwĩkala na ũwau mwĩĩnĩ kwaku. Maũndũ aa tũendeea na kũmaneenea mpaka andũ maitũ ma get free. Vyũ. Thank you. Ũla ũkũlĩtye ĩlũngũlĩ ndakĩtalĩ kana nĩmaitaa kĩthũi nũndũ kyakwa kĩnzumbũĩte mũno. Ndakĩtalĩ kana Nature Vital Clinics kana Nature Vital Wellness Center maitaa kĩla kĩndũ except ndũka yĩ yoka. Thank you. So wavika nũtethekaa nũndũ matakĩtalĩ mevo masomee mena ũtũĩka, kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, kũthimwa nĩ mana. Ndakĩtalĩ, nĩ ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ. Mumo wa Ngai ũsie vaa Nature Vital, mumo wa Ngai nũkũvikie. Mumo ũla watũvikĩie na watũtethya kũkwata ndawa ithi. Eastern medicine nĩyo the future of our holistic health and well-being. Ĩla ngwasya Eastern medicine, maanisha ndawa ii sitũ tumasya nthĩ ya China. Sitwa traditional Chinese medicine, na ingĩ India, India na Ayurveda. Aũme aa mena ũtũĩka, ũka ndũkekale na kyalya, tieka kũita mĩw'ĩle, tũiite kĩla kĩetete mĩw'ĩle. As we don't deal with the symptoms, tũdeal na the root cause. What causes all these problems? Wona tavetanga kĩla kĩetete mĩw'ĩle, mĩw'ĩle ndũkambĩla ĩkata kũmĩw'a. Ngai namwathime mwĩtha na kĩwĩo kĩseo. Tũnamba ũminũkĩle ndakĩtalĩ. Nĩ malĩu meva twaĩlĩte kũya tũikakwatwa nĩ sukali? Kwĩ mũndũ atĩĩe na ndanaweta. Nĩkũlya atĩĩ, no tũkũmanenga diet, kanisa, twĩna syllabus tũkava, ma'am. Tũsyokele o program ĩno. Even coming Sunday, hatuna haraka, si ndio? Nũndũ wa kwĩtha masaa maitũ mayĩanĩa, tũmatavye mĩkalĩle, mĩĩle, ũndũ ũtaĩte kũya. Ito, last time naisye atĩĩ, ũithi ũkoma, wona wavikya saa 1 ũtaĩte na wĩthaa na thĩna wa sukali, ndũkaye. Ona kana wĩthaa na sukali, ndũkaye. Mwĩĩ waku ndũnĩthi lĩu ũithi ũkoma. Ndũnĩthi sani thima ya isyo. Okay? Na kĩthũi njagi nima. You don't need those things. Ndũnĩthi syĩndũ syĩ sukali ũithi kana syĩndũ ũithi ũkoma. You don't need, your body does not need food. Lakini yu andũ methi ũkoma yu masya eka nĩtumbe nũndũ ndindie nĩthũkũmĩte. Na nũndũ nĩnoie mũno, eka yu nĩtumbe na ndĩthika. That's why how we get diseases. Nũndũ ĩ metabolism, yu ũlĩ wĩsa break wa down na mwĩĩ ũnũthũmwĩte, wĩsa kũutilize in the body, wĩ bloating syumaa vaa. Ĩmwĩkĩa nũũ na mũndũ ũti mũito. Okay? Nĩtesa ĩkata. Nũndũ wavuvĩie balloon, wavuvĩa, ona ũkavuvĩa balloon, wambĩa wĩ kũkũ yĩkata. Kwĩnoa. Nakwatia, that is what we, the same case. We store ma unnecessary fats, cholesterol in the blood, so many problems because of this is poor diet. Okay? No kũla ndisa kũngama vala Kelly. I check my diet. Okay? Ndisa kuwa ndikwĩa nina thĩna yevu. Na ndũkew'a. Ndisa, I'm not bragging. Ndisa kuwa ndikwĩa nĩ mũwau. Nengĩ nĩ wane kĩna nina ndawa va. Nĩnĩsĩ kĩla kĩetae ũwau na nĩsĩ kĩla kyumasya ũwau. I keep fit. Okay? So, ĩla tũkũmanyĩsya maũndũ aa nĩtũenda na kũmana. Make sure next Sunday you are here at time like now. Okay? Ndũkavĩtũkwe. Nĩkũnĩa andũ simũ, osa katika, mwĩna social media. Facebook, YouTube, spread everywhere. Enda kũlan and follow us and until you get what you want. Thank you. Ve ĩkũlyo yĩngĩ tũsũngĩe. Aiye, ũla ĩvaa na ala menda ũmanye zaidi, for more information, okay, we have our numbers. Come to us, visit us. Ve maũndũ asũngĩa vaa TV-nĩ, okay? Nũndũ vaa twĩna limited time, lakini woka nĩtũkũnenga kĩla kĩndũ kyonthe ũndũ vaĩlĩte. Thank you. Na ve angĩ mena makũlyo private, so ala ila itasomeka kĩsevenĩ, no ũkũne ndakĩtalĩ mũkaneena. Makũlĩte kana mooka ku makamba ũvundĩw'a ũndũ ũmũvundĩsya vaa. Very good question, lakini ũthĩitwe ndakĩtalĩ akakuelesya kĩla kĩndũ kyonthe. Na mũikũle kana sukali nũtumaa aũme energy levels sithinthe battery. Loki wĩtũwetie, tũkatũngĩla maũndũ a Sunday. Ũka mpaka wĩna kanotes kaku. Kana ũkarekodia oti TV-nĩ kwaku katiwa yĩkata, ũyĩthukĩĩsya. Nĩ very vital. Kana etha wĩna ĩkũlyo na ndũneew'a wasũngĩka ũyandĩka. Ũka kliniki nayo, ũka sivitali kwitũ nayo. Tutakujibu. Honestly, tutakusaidia. We dispense this knowledge for free. Ngai atũnengie maũndũ aa nĩ kenda tũtethye andũ maitũ. Thank you. Ndakĩta, twĩna ndatĩka ilĩ syatialya. Ndĩsĩ wĩa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ata. Andũ ala mũtwĩe mũnyamaaw'a nĩsa kwasya ta Mbivilia. Mathayo kĩlungu kya 11 na mũsoa 28. Ũkai kwakwa inyw'onthe ala mũnoete na mũkuĩte mĩio mĩito. Nakwa ngamwaũa. Na ĩyaĩkye ĩsoki yakwa, nũndũ ĩsoki yakwa nĩ vũthũ na mũio wakwa ti mũito. Ngamũthũmũsya na ngamũnenga ũtanu mathayũnĩ menyu. Ve kĩndũ kĩmwe nalani, nyie nĩvundĩtw'e nĩ Mũchaina. Maũndũ ma Eastern medicine, nĩsomete China, nĩtrainĩte China, and that's why I practice Eastern medicine. Nũndũ ũkaisya Mũchaina ũndũ ũandolea syĩndũ, nĩtũkũmwony'a some of the machines, ũndũ tumasya ũwau mwĩĩnĩ, vate kũmelya ndawa. You'll be shocked, Kelly, tu. Ũkamanya andũ mawaa nĩ ngenda. Na andũ mekala na mawau nũndũ wa ngenda syoo. Okay? We'll come and show you maybe less than a month from now. Nũndũ itienda kwambia kwony'a andũ the reality ya mwĩĩ wa mũndũ kuma lolotya mpaka nthĩ, the toe. Na ũimanya ũndũ ũilenie na syaa syaku. Ve mũndũ ũtesĩ kw'oko kũũ kana nĩ kwake. Ve mũndũ kũkwandie. Nĩwĩsĩ problem, yu ta maũndũ nene maũndũ ma sukali. We nĩwĩsĩ kĩtau kya sukali kĩiwo. Andũ, ĩla ũkona mũndũ awaĩte sukali kĩalasya. Nĩkyo wonaa andũ aingĩ mateũjali. Mũndũ ena kĩtau. Ĩĩ, nĩthaa na katalu ke vaĩ, lakini kona kaithawa. And they're very okay. Mpaka mũndũ aĩsa kwĩka ata? Kwambĩtĩtiwa kũũ. Kũũ kũĩsa ũtilwa. Nũndũ kĩtau kya sukali kĩ kyaũ? Kĩiwo. Nĩwĩsĩ kĩmaitha woo nĩkĩ? Nerves nĩsyakwie. Okay. Circulation ndĩvo. There's no oxygen which is circulating in that area. Nerves syonthe nĩ dormant. Nĩkyo ũkethĩa ũnokosa mũndũ ũnokakũna. Mũndũ ndekwĩw'a. So they are okay. But ti tela tikesa kwĩsĩsa kũlika mũisyonĩ ũũ ĩndĩ. Aũme, sometimes wĩtina waje, nĩw'a nĩyĩthũa mũno, nathi wash nĩyĩthũa mũno, ũkakũna ngitaa, ũkakũna ngitaa, ũkakũna ngitaa, ũkaina mbathi ilĩ ikathela. I mean, na uma vũisyo kavo ĩngĩ, na uma vũisyo kavo ĩngĩ. Check your blood sugar. Okay? Sometimes, andũ ala manyusaa ũkĩ wa makali, syĩndũ, they are at high risk ya kuwa maũmĩu, the same problem. Okay? Nĩ kenda tũtaanĩsye na mathĩna na angĩ maingĩ. Nature Vital nĩw'o mũsyĩ kwaku wa ũvosyo. Ũka na makũlyo, ũka na mawau, nũndũ twĩ na ũsũngĩo na twĩ na ndawa. Twĩ na syĩndũ ithi syonthe. Ndũkekale mũsyĩ na mũsyĩ mũwau, kana mwana mwenyu, kana mwĩĩtu mwenyu. Manenge namba sitũ, meena ũtũ, pala na ũtuma enda. Na waema ũtetheka, yu ũnĩa simũ. Sure bet. Thank you. Thank you. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩkwatya nĩwasoma kĩndũ o tondũ nyie nakwa nasoma ũmũnthĩ. Nĩkwatya nĩwasoma kĩndũ na nũkũamũka ũnĩ kĩokonĩ ũtambũkĩte nĩ kana ũkwate ũiiti. Tũkakomana ĩngĩ wa kyumwa masaa o ta asu kĩlungunĩ o kĩĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩ na Ndakĩtalĩ Doctor Simon Kitusawa ũndũ wa kwĩsũvĩana na mowau kana ketha wĩ namo ũndũ ũtonya ũtetheka. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.